Setawi di hamur kerajaan yang guru nami akai boto nami. Nurut isi acara di hami majok. Dusuko ano siap kami acara nami sian hami raja di hula-hula muna adong pendapat kiot tahamuna lenon nami. Gabi akar kerajaan yang guru gabi horas. Jadi soni mari hita dakar hamarangi. Langsung mahita tu intina itu nabahabe marameme do hita. Dang pola sikit jangobe waktu ngamen desak. Jadi pajolo masotik pengantin. Betul ho, amang parmus ison hami dia karena marangi hoparan puta. Sahab madiso sahat dong samudar. Di nang burhak mahami mermeme. Gabi mang gabi. Di anak doh parumai di son. Bae mamang musik na hopar tusi. Jadi songonima di hamu dongat tu nami apalah wana suhu di son tengok kamu mau lape songoni dia akan abo terpatu pahami dia lani meme nami roh hami mendapat kamu hidupin abo terpatu pahami lasma roh hamuna anggiat tujulan nero lobi lumehet patoban nami neng patoban nami don akan amera alai akan naijo do rapot anggiat mamakorhon napi natupan nami mamita masuk amatan martua di bata ditabai di hamu dia kasih roha tujuan narion asa jupa sempat nak kena matu asa pangururam mahutan senibahu tatarutung mahutan sepanggabian asa horas mahamu nama jalo napi natu panami amat tadi bata matutong namang gawai jalan nabai di hamu dia ka pasu-pasuna sidok doti mahami di hamu raja nya hasuhuton songoni medos marok tung sorope nasi diate nang rome sali mangalupam mahitanol songoni ma acara siak kami di hamuna boru nami amang boru lain nami teh heba. Ini si regar, si regar dan mengatur honok korwa. Di bahasa tikun, medok mulate doami tutuata perdengar bahasa di siala pangramutonna di tasalukna ima namar las nirohaita nama jalo pasu-pasu perbagason ima lai do inang bau nami kami tutu las roha nami di bahasa tikun taba bilang-bilang di hula-hula nami namar keluarga alanima akka raja nami akka hula-hula di las niroha nami naing mapatuduh nami di bagasa tikyon alisong dapat madido ni nama tua sada sila pagarong dua sila paudi ubi
tu kola pengantinope upasa tami silas noranami sudah mamu raja ni ula-ula nami dapat tanuli Matutu amang boro. sudah ndaum dak sudah indah purung yang gosok palia dak sudah nami marado por raja ni ula-ula dami yang gosok pabenan nami naso sadia Matutu. alani ba raja ni ula-ula tu kola siu-siu kebe upasa tami tuamu salu na raja ni ula-ula las marohani badamuna ulima nang rohani tordimuna Matutu. alani ma pada nama lo Ya, memang. korra mami ma dapat tor raja ni ula-ula nami on bama musik na obar tusi roh la kau hamar sopa alani patu pahamuro marhite dia kapapena mona marhite ringgi situ suara alani marar jani amang boro martami yang dohami tutu hatta na martua di bata asanggiat tujulan neron gabe na niula silur na pinahat di hamutar lumobi ma dia berenami along pinalumehon di bata di jolomuna asanggiat sehati na gabe sepatu dugoar tujulan neron marhite na pinato pamunaon marhite dia kami memuna sopa muna tuhan bilang tabalos sami alai marhite kata yang nami tujulan neron balas suni Tuhan mai Tuhamu melibat gada asa jumpa sempat dono kena matua asa tinugusul wolom memanggil usara saran mama sumasu maputa di batamu lezina wolot di hawa kerajaan mengburu nami di tepi Tuhan ma di hamu dalani akka pangomoan amang baru ina masya kamuna jadi songoni ma di hita suhut ala lungaro buruta mersobatu hita tong ngabu HP asa sahat dia kana uli sahat na dengar tapasa banyak kawasu-wasu nagajang tunasida sabi-sabi bae namang dapat to permusik masa sabi-sabi hita tu buruta. Vamos.
sahat matu botian nanti garas di pasahat tami tu hamu diakka sabi-sabi nami nak keningan seliling mah hita mangulu jala sahab mah itu panggalian jala sahab mah hita tong tukar horasan alaya mang boro mana tahu adong dapat silik di rohamuna nanaing ibas sonamuna adong dapat kena berkunangan no manginongi rohamuna adong dapat yang dohonamuna Allah song wari kumar joket dohami inna Allah song itu nga ayo iya asa waras sabur-saburan yang sebiga pasu horas kita jangan lupa marhula marbaru Jepangan mahita dalan di pasu-pasu asa tinaho inatiyo ibang matong tupanohatan bedamang mamang permusik nami kutang hasatan pada mamang tusidio tene dapoton permusik horas horas inaroha sedia meta maju hula-hula tete. Jadi songonima di hamu tulang nami Rajai Manik buana tulang Siregar buana nyari Samosir tulang Rorobot Munte hula-hula namar Hamarangi Manalu sihite hula-hula nami Naposo Nababan Hutapea Simarmata Sipayung Tobing dila kami partai kiat tuh tulang. Tahu tulah. Mauli ate ba terpuji batong Tuhan tak pernah bayasai nama alias jelas niroha di hita terlui bagasan tikion terlui ma dihamu keluarga besar Sioping las maroha ate nunggu mazal pamas-masua partonga jabua pardonga saripean ima berenami alani hamu pe marlas niroha matotong harap marlas niroha mahita jadi juju muna hamu guru nami keluarga Sioping nunga saha hami di pugun alaman pengataran nyala pengataran ni buruon sehingga matu hatotong napa sauto nakana sinakat ni rohata tu pujian narion tu hama totong nama masuasu hita salhuna botima di hamu salhuna gabi tulang buru nami shopping dinarohami tujulumuna marhite hosilas ni rohata nakinarong dewok kami borospir oti dang pujion godang dang sihataon asa song patok na batua maing pirma pokki bahul pasalongan sai pirma to timuna salhuna ka pamuruan nami luju-luju manang akam matutu so ni baso atas ya kami
tulang ni bere nami mau lihat ma. Mula tu Peparo nami, pangiduan nami, las marohamuna di parjongjong nami, hami warga Sipayung hula-hula na poso siat 3 lingga. Asi marohat ni tuatta, songon parwepir, nanihut tini nat tulang muna nakin. Tung songon dia pelas marohamuna, hata nama tua do nama dok, pirmatod poki bahul-bahul pacalongan. Pirmatod dimuna tujulan neron. Saya jumuk ma akapat matutu. Songon ima saatnya hata nami mulai ma di tuatta, mulai ma di pungan las niroa. Mulai Nami marhite goko jojo nami tuhamuna roro hamu patupahon. Mabuat dia kabaraspir. Anggiat matutu marhite dia ketemu muna karaja nami Raja Belon. Tujulan nero di boto hami dia ka marparangi na ringkan tuhamuna salu raja ni hula-hula nami saluna. Talu mobil matulang nami bunan nyari do tulang nami Sipayung dison. Akaraja nami saya jumpa sang patutnya kana matua sang pahatamunay matutu. Asapir matong poki, dol bahul matong pacalongan. Pir matod dinamis yan hami perkelingon na siyam. Ditabi Tuhan ma, lajam-jamuk ma, dohot dalni aka pangomoan. Mola pesongon ini dia makamalatehon. Di hararonnya kada ditulang di soma boros piri. Las maroh di daging, las maroh itu dimuna karaja nami Raja Belon. Raja nami hatanamuna dia kalua hula, Tuhami kekeling muna. Moloro dia karaja na hula. Dinggado naikon tamuam. Alani maraja nami. Dineng Roma hai marsopa tujolo muna raja nami. Alaya raja nami. Adong do hatane nama tuan nama dok nang sudah pudung nang pe sujakot jadi palia. Mola pitung rohami. Hola matanga marsopa tujolo nya kerajai nya keda tulang. Las maron di daging. Las maron to muna raja nami. Asa sonari pe amang parabosek. Neng borhak mahami madapoton tulang nami bonanyari bona tulang do hula-hula mina poso sop pangulian. Baja mangbang gutang sopai. Hok coba namang piltik nai. Jadi Ngatung las rohan Amerika mo ka buru nami si hobingi. Talbisa na pribadi. Naman do honao kamu si hobingi do itokku na huturo si hobingi do tong. O musepe bereko si hobing musero. Ape buka sa tikyon manortor hamiro kamu mano bahami. So kapatokon na matua na mado isu ihuturo daka-daka madabu ebeng-ebeng. Manortor kami hula-hula muna, berbunga-bunga do tangan namin marong kebeng. Tada matutuhan mo akka na malumasari na gugumangula. Di ba kamuro song ito kami kahula-hula muna, sayang giya matututulason. Marhite tangyang namin kami tuhutuhan, sayang giya may paso-paso kagabi na hula muna.
Sino nang aka pinahamuna tujuan siya. Kasi paso na muna itu tu lobi songoni ba na muna tu kami aka hula-hula muna sa luna. So ni majuhata siya kami ba mauliate ma tabay hamu. Jadi songoni ma abang boru. Gabi tulong. Hami pe. Alam nila suruhan nami, roro to kami matipok kamu uru nami tarluma bere nami do uru nami teh. Ya na hapi non paben nami, tu uru nami do bere nami, las maroha muna. Sayang dia mali tu hangga jang ni umur tu hita, asa lobi songonian na benon nami tu hamu bere nami. Gabi tulang, gabi tulang. Matongon. Ala marmeme mahami, tu bere nami do uru nami. Baik kamu ma musik na gotang marmeme, ngau malo hamu. Gabi ma. Teh. waktu tageleng bere do buru sa sawati do imemehon alay mo belgana ni mana kurang do imemehon alay ipe mudah-mudahan ma hipas-hipas kita saluhu na udingkan na rumah tangga muna lo bisunian no benon nami do katulangmu madapot to kamu tung sonipe na tarbek kami no aeng lasma rohamuna ate Tio nai atau orang sudah tio adong permintaan tu boru tu bedahara ni pestaun tolong merapat jatuh perkibot merapat jauh adong mau diskusi hon pananda merapat jauh tu musik adong mau sidikuri urukan sida oke cepat na asa amang pada nama lo asa tenawi na tio di tu panuhatan beda mau gotang asa hatani padung memang tu si tio tu ni dapat tahun para musik nami Horas Raja ini bangan Raja Manik mulai sian hami perkeleng muna si hopping amang kasih matuan nami ngorade hami majalau di haroromuna di bahasa tikyon pinasa tami ma pertikiat tu amang Raja nami hula-hula nami ini bangan Raja Manik berkana hami haroro di hula-hula nami Raja Manik baik mamang musik nobar tu sih
asa mahamo tulang. Ulate ma dihamuna amang boro nami. Pas doy na idok munay, hami pengay talupami noni di haroro nami, nang peso di ohok kamu ko hami ngapos roha nami, au na ulidu au na dinggan noni, asal na hita mardos ni roha. Jimolo petung siya kami, jumolo madohata nawangin ka hamo karajan yang boro nami, lasmar roha di badal, lasmar Gawi si tulang. doon na tengah boro. Gabi tulang. Jadi hamo kamang na boro na amang boro nami, rojo hamu sahala tuson, maniopon. Amang boro, mana ngaka. Tung dia adongan non na marsi jolo marsi pudi hami par jolo maaf sian bon hasuton totok kita marsi tur-turuan ni majolo si dohono tu akaraja na kana tua salu na sone ang do dia akaraja para dato buti warong bola ate ma jadi amma boras pir jubolo pasatami tu boru nami boru manin adong di taon amma boras pir tu boru nami boru gurning abarita boru nami boru gurning do abarita aspir Kupasahatami tu hamu pai dua disuhut. Iya, tajalo. Aka Dihita boras pedone hasuton. Dihita si hopik. Tajalo. Terlas roh mun majalo. Turut sama tulang asahab tulang. Ngah omma boras pir kupasahatami tu hamuna boru bere ni pai dua disuhut. Boru bere ni raja si hopik. Ido. Rohata iman abang ulupi dia ka pamasu-masu taring tu perbobason ni anak dok boru sa tongong-tongon huriai ima boru nami rap dok hela nami. Dison marhai pason dohami saluhu na dia karajani hula-hula muna rap doh dia ka hula-hula nami saluhu na doh dia kanan huotak kami. Di bayi batong aka amang boro. Molo petung songoni dupe di haroro nami na boy terbo kami dia kana marguar boraspir. Las maroha di badan muna las maroha tor di muna. Jumpa dupe itu aka tikit-tikira mangihut. Na boy sumat doh ubal ga siano dia ka haroro nami aka hula-hula muna madapot to kamno ka amang boro nami. Akabang boro songon hatan ka boraspir nang buy pasatami tu hamuna asad hono naim matong songon hatan yakan na tua namang ko parhita asa pirmen na pokki bahul may pasalongan pirma to dimuna saluhu na luju-luju di hamo di akadalan di pangukuan matutura kata maliati menang dita saluno tarlumobi madi hamur raja ni hula-hula nami manik margana rap dohot dia karopongan tulang nami lubang gaul. Raja nami buah hatung na buah hape marhite dia kepancakonon nami tu hamu nang saat hamu dipugun di alaman nami on. Raja nami las roha nami mola pidak kana hilal datulang kurang pancakon nami tu hamu ka raja nami makurangnya kepanahi mai tu tik-tik ning roon matutu raja nami raja bolon marhite di haroromuna lipatu pahamu do tutu dia ka boraspir anggia matutu martamiang hamu ka raja nami tutu hatana martua di bata asa sahat ya kata memuna tu hami pregeleng muna ka raja si hoping asa sa song padok munai raja nami ka raja bulon asa pir matong poki bol-bol pacalongan asa piru matong tot dinami perkeling muna raja si hoping suang songoni nang hamu dia ka raja ni hula nami manik rabdo dia ka rombongan raja nami raja bolon marhiti di las rohanabi raja nami puda muna do tu hami dia ka perkeling muna ka raja si hoping molo ko dia ka raja ni hula mendapat to dia ka perkeling onna tamado di kosobang tamado ikosiukon alai raja nami mengelek mahami si perkeleng umur mereka sebijari dia 10 sara si majujung pas 10 dahut dia kapet don nami perkeleng umur siapa raja nami adong dahut tanah tua dan dok dang sudah pudung nang sok jadi palia dang sudah merhula-hula nang pepa penos sadia alani raja nami mola pitung naholar ngamar sob bahami yas marohani raja sidok doti mahami raja bolon di nongro dia kerajaan hula-hula nami dia kasematua nami dia katulang nami opung nami di son ro tu bagas nami di pogone alaman namion neng borhap na kami marsopa tu adopan dia karajaing asa ba jamang ba godang sope dapat tujuan namalo nami ya taatur bersata
Kamu kerajaan nami hidup na butar patu pahami. Anggiak ma marite dia ketem yang muna kerajaan nami tujuan nero lu bisong ni. Lu bilu mehet potopan nami berupa kamu dia kasoban nami kerajaan nami. Totong martami yang maha mau tutuhat tanah martua di bata. Asyang gabi na niula silur na pinahat dihami dia kepada muna si hopping. Asa jumpa ma song pedok na kana matua. Asa borhak ma parbabo hutongan ni robian. Asa horas maha saluk na dia kerajaan ni hulul nami na majalo na pinatupan nami. Songoni mahami pergi mula si hopping dinaung patu pahon. Siduk doti mahami karaja bulon mulai. Emma tutuk ma hamu dia kamang boru nami ida orohan nami asa sekalian bahamu sudah nak kupol hamin non alai di pajolo boru nami rap do hela nami ma muse molo petung nasi dan wangen hupolo hamin nong sa mapolo pol nami tuhamu salu nadok sabi nami dia kamang boru nami do na boru nami isibut ay merong gawe tulang gawe majalah horas pajolo haposin nami ala nong saha do nang sobannya kerajaan bang boru nami tuhami hami perajaan ni hula-hula naing mamamohol dia kageleng nami asa beda mang magodang na naho bartusi dapat to ma amang perkosin nami
pohol nami itu hamuna las marohan ibadah munatong las marohan tod di muna jumpa do ala nang sikko pamilya ka namar silu pulupan namar hula baru tinahwa tiyo men nabi na itu panuhatan bai si tiyo las padun itu hasatan na kita horas kembali horas Pinasalamat Tuhan Ketua Marhaba muna ras hoping pasahat tulo nomor saudara tujuh muna Raja nami Raja Bolo tu namangilik mahami wal tu nawa HP mari tidak kepepen nami dibahas di kor Raja nami mengaruh perrajain odo penawu terpetu pahami Raja nami udang lani seperti kamu mula dikilar Raja ibe dia kahulit pagulang kapak pungomai jadi ketika roh alai martabi yang mahal Raja nami itu Tuhan talawar tu di batang asang gia lebih lumehet lebih duminggan petupan nami mengaruh Raja itu titik roh asa jumpa sepatutnya karena matua dohon nami Raja nami asa pengaruh mahutan sedibaho kita tarutung mahutan sepagabian asa horas mahamu saluna Raja nih lo nami manik margana nama calo songoni mahai pergi limun shopping di naon patu pahon siduk doti mahami Raja Bolong melate mak tasalam tutup tasalam hidup tajalam salam di julu namara salam jalan ino iya kamu lebih sotik iya udah suka mulu udah suka Gabi, salam hamu tuh. Salam hamu. Oh, gitu. Mau lihat Pak? Kamu kata anak, kamu ngabe kata anak dah. Oh itu, Amma hela. Nian ada ton, ada tradisi naruh tapak dulu. Anggo sebenarnya nak kemar tapak pak tu sepas. Aku harap tahu kemar tapak pak. Walai huat tahu aku mana? uwe pun nami Jadi Amma hela ruh baru. Kembal na pasahaton nami tu hodoh lagi tiar. Asa tiar dia kasih tujuan nyari tiar hamu di bagasar rumah tangga muna tiar nipi di hamuna tiar dia akasih tamuna tiar dalas di dalam muna asa sempadun di situ itu enak asa si sone itu enak asa dolok do lupa biar kata ingat kata pak nak dua kata tu bah tak ingat be asa sempadun itu enak asa didolok Opun na sumorok bintang narumiris diduduk di purbatua marhite hotik karena fasahat itu hamuna anak dihamatong rilis boru betung torok Tuhan jarak kamu di anak bersejalanan orang jadi semua lima dihamoka dia ke amang baru nami rohami noeng tujulu muna ala nang sahat tamu hutung-hutungan nami hubat-hubat di muna hot dihamra dia ke pasamutan dia ke pasaudian marhite hot dia ke pumato nong sada hita dia kana marhula marboru ni amle handa julunai do hita sada ala di tikyo dabalas nerohata marhiteho dia ka las nerohata di pertikyanon dia kana ngejak ko di pas-pas perbagasun wangan anak dohot boru ni mahela nami rakot boru nami roma habe to pasahatong deke sitio do dan las di atas dudukan nahot asa hot dia ka persangapon dihamo hot dia ka hadwa molo betul somoni do be dalam nami pada foto kamu Naboy do betar patu pahami las marohan badan muna las marohan to di muna asa dohono nai mato sama hatan ya dua sama hasatan ya kadi kesitio titik na tino pemain nai golang-golang dia kapangarahuna odik sesagia na hutar pasata mi Tuhan mo karaja namang kurunami do nagkurunami sai Tuhan dari batama namang goki dia kapas matutura sa nami iwa si dohon nami tasalam dari do dia katangko-tanggona dia kapagoki na kamang boro Jawi jalo amang boro ini dia paego jalo hamu di kamanggohi akaboru di jalo hamu Rohal na siya punang pasal kedeket nanti dia kena kesehatan siya punang dan dia menuju besar mungkin lagi berjalan dengan keras saya memang namun marah mabuk tujuan dari
So kami dah kami ni ngadu pasal jatuh sampai bukan mati nasional. Bagaimana? Ya, ada dalam berarti. Mau lihat di selalu nak kamu lebih derek buruk deh. Komedo kami ke seluruh guru sayang dia mah betul lah soal batang kamu nama dua anak kamu hukum. Kira kata masih kacang mah umur murah. Oh maka pasal kita siang buruk yo derekku asa antia totong masih ini nak kami kalau batang kamu nak pasal kalau mahal saya kata nulian harus nang bajaro soalnya mah kami tulang nama kalian. Ini ada di kami mau jadi mak. Kisona marang susah boru hasia Marsia jarang-jarang mah dina murah dihamu Sai Roma tuai tujomu Ema doka sautamu Ema sian kutausang Om Bayan? komplek impreson cuma tambak Tu Adong sian kutem baru tu pamareta baru. Nai papungun Raja Nendako. mami sian Om Baibola. holong ni rohani aka todongmu keluargamu keluarga tatulang adong do gudang na 3.775.000 rupiah tulang na tulang pesta sedarion las roaname tungido senabu na tarpasatan Omma dihamuna raja nan dapot do sipuk pahuta na di hutaon. sarma tua tulang Raja nan dapot do sipuk pahuta. Molo tu pe songod dia karaja nami nang pas baida karaja nami da sopa hami tu karajai. pabainon nami ema persautan Pas tidak karaja nami. mas mariulam di badan nang ton timun Jadi PT Sosa tu pemerintah setempat masih pasing otak kita. idongani kami Nungma jabar suh ma jabar nangani kuna kanengan molo semolo alai molo pariban na baruna nungma tulang di tomu Nungma. jadi di sude aka keluarga nai barui ngai pe pamu hatane de bata anak sian pangulani huria sian Imatok ini masih tu PT Sosa tu pemerintah setempat. silo pokono nami Arong dope kira-kira. nami tuamu Lumomi dihamokan na tuan nami na huwag kami sa baru arong dope. hipas perdagingon hipas pertodion Molo nung masito asa tapasa ima surada kata nami tu pemerintah asa setempat. bagi kata pak mo kono nami asa tupa mo nila semua Ah? para Yung majabar hupasata mi tuhamu pemerintah setempat na di dua to. Juah mo kita karina Pemerintah asa setempat. kaya mo nina bulung ni pagi kapur ma mo bulung ni tua biak mo ke janah gabe janah ma mo cair tua